Halo guys, selamat pagi. Kita lagi duduk di depan rumah. Tidak ada aktivitas karena hujan pagi, baru hujan panas lagi. Terpaksa kami tidak ada kegiatan hari ini. Tunggu hujan selesai baru kita ada kegiatan. Ini hujan pagi. Halo guys, pagi-pagi ini ada hujan panas. Panas baru hujan lagi. Terpaksa hari ini tidak ada